Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Tiyanak tagay, Rosie Bakay. Ay, jak amo no sa dino tinapnapan ng dayja ang tao lakay. Naglibas mo't manan. Ay nawaw, kat nurabiin. Saan mo't nga rod nagpakada lakay? Amumot di putot mo, nalaing aglibas dayja. Ay nawaw, abangan naman, noon nga tinapasamakin ko na ditan. Dayja pa'y tikunam. At dalakit din na panan na. Sa bagay tangken ulumot namin na niyang anak ta. Urayan niya klase ti pamagbaga ti maramid awan na ta. Wen ata impluensyaan mo't ngamin dagiti gagayim na. Oo na yan ti kasto yung mapaspasamak. Sakit ti ulo la akanayon ti ipapaay na niya rin yan. Nasayaat mo na nagawid ka, Rinyel. Tatang, sa linaw tinagapuam. Kwa, tatang, ibagam tipudno ko naknay. Adalang project ni naramid mi kadagiti gagayam ko, tatang. Di ka man agulbod. Project la ka na yung tirason mo. At nakada kayo ano di yung kaya ti mamati. Basta siya, imbaga ako na niya tipudno. Yak kaya ti kasta pa nagsasaom ka na kami iti inam, ha? Saan da ka pinadakkel tap nagbalin ka sakit ti ulo may kanina nang mao? Aglubata ka on bakay. Kunak man no aginanaka italakay. Kuma, ano mo ti maaramid iti garden? Sayang ti aldaw. Itugot mo ni Rinyel lakay. Awan klase na ita. Di namot nga rod kayat. Sapay sa balit ti ugali da di nga anak mo. No ipilit kong itugot. Amangan lo niya manan ti aramidon na kadagiti mulak. Ay naapo, ay jakamun. Agbatilangan. Tapno, anda ibabaon mo dito balay. Sana mabalin ti kas niya nga aramidon na di tao. Wen lakay, isulaangan ti ibaon ko agumatang iti pangaldawan tayo. Banguslatan Mabalin mo. Ibaga mailuto na matan ti katangan na. Wen lakay. Nay, Rinyel, nakaring ka mo't gaya man. Tulungan mo't ni nanang mo diti balay, Nalawag. Muntatang. Ala, agrubata kon. Agluto kayo iti pangaldawan tayo. Ta dituyak amangan inton alas 12. Umay ka man pa, Rinyel anak ko. Apay ka din nanang. Umay ka, taibaon ka agumatang. Ay, nabaw. Mabalin mo tada kay latan timapan, nanang. Siyak pa'y laang tibaon mo. Kit-kita anagado ti aramidak. Ala, muti nga rodan ti may gatang. May sakilo abangus laang tigatangam. Kan sinigang pa'y gayam. Di mo liplipatan na. Day talang. Wan, agawaam, tagluto ka pa iti pangaldawan tayo. Adak man na, nam tinarda. Ay nawaw, adda ka manan. Saan mabalin nga utang ti abang dagiti cellphone papaabangak At akwarda kan ti, si kakit di mo. At yun kita. Nangalaam iti kwarta mo nga, Rinyel. Awanan ti ato asal sudan ti. 10 pesos per hour latta ti abang, saan ka di? Wen. Muti nga rodan ti may sa cellphone. Abangak manan. Atoy. Agpili ka noon niya ti kayat mong abangan dita. Dahit wilatan nanti. Mala, sumrek ka nga rudan. Narigatan, mga no itaray mo mati cellphone ko. Anong sampay laang tinateng asida, gardula kay? Ay nawaw. Apaya kasta bakay. Awan bangus aya. Ti kunam kat bangus ti pangaldawan tayo. Iso nga imbaon ko ni Rinyel agumatang. Ngam aging gaita, saan pa'y anagawid? Anya. Ay, jak amo day aputot mo. Sa tinungarudan tinapanan na. Day tati jak amo. O, na yan na dya tao. Ala, mangan takit din lakay.
Anusan ta tinatang asida. Anyangay nga rod. Wag sagana da dya ataw. Wag awid lang talaga makangag kanyak. Hindi ka madanagan lakay. Sa pulak intun madamdama. Apaw! Nanang, Ha? Dito'y lang ang gayam ti ayan mo. Imbaon ka agumatang. Saan atap no umay agtambay. Kan agsel cellphone dito'y ayan ni Antim Narda. umuna kayon nga agawid nanang. Agawid ak tumat lang, inton madamdama. Ay sana mabalin. Agkuyog tang agawin. Ni nanang mat. At dapat nasuro kamay sa oras ko dito eh. Sayang mat ati binayadak. Di mo ipilit ti kayat mo. No imbagak nga agawid ta. Saan anasaya at tikastang aramida ma? Ni nanang mat. Apay ngay may kayo pa lang amin dito eh. Ayan ti bangos ng pagatang ko kan ka, ah. Awanin ah. Ay saan asyak ti luklukwam? Kasta unay ti ungit ni tatang mo itay alas 12. Adda ko makiddawakan ka, mare. Anya dayta, Mare Rose. Numabalin kat tulungan dak ko maamang bagbaga iti anak ko, mare. Kasanungay kat anak mo mat dayta, Mare. No umay agabang iti cellphone, di mo kumaikan, mare. Anya? Tapno saan nga agruam. Talaga ngamin adi na denggan ti ibagami kan kwa na. Nang runa pa'y no adda dagiti gagayim na. Sige. Ay na, agyaman naklaunay, mare. Dakkel atulong mo kada kami dayta. Talaga ngamin amarigatan kami amang bagbaga iti anak mi. Abangak man ti may sa cellphone mo, Ante Narda. Mano nga oras? Anda 50 dito yan ti. O di, 5 nga oras. Waran ti. Mala, agawaam ti sumrek. Ang mga no adda makakita ken ka. Aglemang kalangan iti bakante asiled. Di ka madanagan, tadamat signal ti wifi ijay. Agyaman ako na yan ti. Ay na, the best kayo talaga. Mala, agawaam ket din, ta mga no makita na kamanan ni nanang mo. Siyak tumanan ti apaan na. Ariglado ante. Ano sakpay lang taglamang iti bakante asilid. Tinapatag, makapag-cellphone na. Ay, pasensya kan, Rose. Sayang mati income ko kumano aramidak ti kayat mo. Riniel, ikanak man iti danom dita. Siya kun ti mga lalakay. Ay nawaw. Di mo ibaga nga awan manan ni Riniel iti balay. Awan nga rod lakay. Ti ammo kat adday ti silid na. Tati ko na nakat ag-review ka no. Idi mapan ko kitaan. Awan matan iti silid na. Oo, nayan na ya. Mauma ako ni tikas di nga ugalyin di anak mo. Ay, uray siyak lakay. Managlibas la unay. Abangan mo, no napanmanan iti ayan niyan tina anarda. Abangan no madamang ag-cellphone manan ni Jai. Day tatijak amo lakay. Imbes nga damalpas ko at trabaho. Awanin taday talatan mang sapsapul iti managlibas nga anak tati arami. Anya ti masapol mo, Mare Rose? Adda ka din ni Reniel dito'y mare. Ha? Apay ni Reniel, Mare? Naglibas nga rod manen mare. Ay, nawaw. Managlibas mo't dayta nga anak mo anya, Mare. Ay, wen nga rod mare. Isumutin ti paka-estresan mi nga agasawa. Saan ka di nga imimay dito'y? Ay, awan mo't, Mare. Sigurado ka? Ay, nawaw. Agsirip-sirip ka matan, Mare. Awan ni Reniel dito, ay kunak lang arudan. Ay, sa di naman nga tan tinapnapananday di at tao. Ay, unay ka narda nakaw. Ay, nawaw. Apay manan aya nanang. Anya ti basol ko. Apay akas tamanan ti panagsasauyo kanyak. Apaya nagulbod kay ti kumarem. Nakita nga may niringil dito itay. Ha? Ay, shh! Tangiwat mo ka di nanang. Amumot ang naglibas jay ubing. Apay akanunungan pay lang tidakas nga ramid na, Sayang nga rod, nanang. Sayang te. Sayang ti abang ni Reniel. Isupay mo't nga income ko no abangan na ti cellphone nga ipapaabang ko. Saan ka day ang nagpatulong ni Rosie kan ka? Wan, kunampay kan kwa na ide. Ngamanyater aramidam ita. Ay, basta. Sayang mo ti income ko no kasta ti aramida. Awanan
Asino ti agabang kadag iti cellphone nga ipapaabang ko nga nukas talaang nanang. Si kamat gayam, Nana Berta, anya ti masapol mo. Adda ni Reniel, ije balay. Anya? Nagulbod ti kumarim kan ka, Narda. Inlemang na lang ti anak mo. Tanegosyo na kanungarod day, jay. Ay, una yan ni Mari Narda. Ala, mapan ka ijay balay. Sukunam ti anak mo. Una na, agyaman naklaunay. Sanak pa'y nga agawid ijay balay. Di mo ibagbaga asyak tinangidanon kan kawan. Una na, agyaman nak ititulong yo. Ayawan anyaman na nakong. Ar-aramidek laeng no anya ti ambok ahustaw. Irwar mo ni Reniel, Mare. Na, saan ka di ngayon bagakken ka nga awan ti anak mo ditoy, Mare? Di ka man agul-ulbod, Mare. Reniel! Reniel! Ay nawaw, di ka agi skandalo, Mare. Rumwar ka dita! May sa! Dua! Apay matagas na nanang. Bugkaw kayo, bugkaw. Apay ka di aya. Umay ka tagawid tan! Anak, ipatanda ka. Sumurot ka no di mo kaya't anitatang mo ti umay mangiguyod kan ka dito. Ay, tayo cellphone ko. Ibati yaw. Kukuha mo ta cellphone mo. Ala, agawitan Reniel. Nalaing kang aglipas, ha? Sa dino tinagapuan niyo, nanang? Ay kwa. Iti ayan ti kumaray. Apay ka day. Ibagayo man ti pudno? Ay nawaw. Anya pudno. Da kayo tinagpulong ka ni Mare Rose niya. Ay awan na muk dita. Di ka agulbod, nanang. Amok asika. Asino kumapay nga iti daduma? Malatap no awanan ti adu asam. Wan, siyak tinangidanon iti gayam mo. Ta saan mo't anasaya at tikas di ngay naramid mo. Nukas kin ni Reniel ama naglibas mo't ti anak mo. Anya nga tamot ni Mariknam, nukas ta ti aramiden ni Rosie kan ka, Ha? Ay na anak ko, tulungam kit di ti kumarim amang bagbaga iti anak na. Saan akas ta suportaram pay laeng mo't ti kinatangken ti ulo na. Di ka agbalin arupat kwarta kunak tumag. Anyat kayat mo si Reniel. Daytoyin ti ibagbagak. Awan at araramide mo no diag libas. Anya mo't ti kasta? Saan mo ta kanayo? Di kan sumungbat. Dakas ayat ti aginjoy. Kayat mo ti aginjoy. Sige, alam na iti gamit mo, tapumanaw kan. Ha? Tagay managlibas kamot lang. Itugot mo lang na iti gamit mo, tapno nawaya ka ang mga rami di ti kayat mo. Tatang, dahita ti kayat mo, saan ka day? Siya kung kagin na ikinanganan tayo na. Ha? Lumalpas, sumurtak ka ni tatang. Tulungan ka nagtrabaho di garden. Itaman pa'y. Hanggang lumalpas, mapanak itayan niya ang tinarda. Apay ijay. Ituloy ko ti buy-buyag iti cellphone na papaabangan na. Oray 2 oras lang na nang. Lumalpas, agawid ak tumatla adagos. Wala. Basta tulungan nak ngagbunag. Kan 2 oras lang ti panagbuyam, wan? Okay lang ka na kayo, tatang? Basta tulungan na kami pa'y kaninanang mo. Kan saan ko man na natangkan ti ulom. Nuanda pa panam, agpakada ka. Sana kas nang aglibas ka. Kandi mo kumasobraan day ta cellphone. Huston ti 2 oras sa panagbuyam. Tapno maaramid mo matlaang adag iti responsibilidad mo. Una nang, di kayo madanagan. Manipo dita, agbalbaliw akon. Diyak kaya tapagdalawon dak. Naawan mo't ammo kapapanap. Anya man ang aramidam ditoy, Reniel. Kasi tisigo danti. Pasensya kan, ngam saan ko nga ipaabang ti cellphone ko ken ka. Ammo ni nanangan ti. 2 oras ko lang. Ti ko nanak ag-message kanukin ka. Kanaw? Uy, titulagan mi katag cellphone ak iti 2 oras ita. Ngamin, tinulungak ida iti trabaho da. Ay kat mayat ano kasta. Tulungam dagiti dadakkel mo, Reniel. Nay, ninanang mon samatan to'y nag-text. Aguray lang nga tabasaag.
anya ti ko na nanti. Mabalinan? Wan, 2 oras ka nulaang. Yes! Yes! Kasta kumaakanayon Danggam ti pamagbagada, ta para matday ta iti pagsaya atam. Kentap no saanan masapul nga aglamlamang ka tunggal umay ka dito'y ayan ko. Waran ti, sa bali akitan. Ay, nawaw! No kayat mo anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo, aramidem nga rod anasaya at ti responsibilidad mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.